Shwmae pawb, Daniel Glyn ydw i yn annog i chi bobl Caerdydd i ddod i weld ein sioeau stand-up ni, sioeau Gwerthu Allan. Gwerthu Allan ydy fel y brand sydd gyda ni, ond yn syml iawn stand-up Cymraeg. Wel, mae'n enw'n awgrymu, stand-up Cymraeg ydy pobl yn ei stand-up ond yn Gymraeg. Nawr i lot o bobl, mae hwn yn swnio fel y peth gweitha yn y byd. A wir, wrth i ni fod ar daith hefyd, mae lot o mater o'r bobl di. Rhaid fod yn onest, oedd ddim yn smel bod hwn yn mynd o'n ffynnu, wnaethon ni rili fwynhau, sef yng Gymraeg ac yng Nghymru, mae hwn actually yn compliment, so mae lot o bobl di joio. Ond syml iawn, dechreuodd stand-up yng Nghymru fel mae o nawr, dechreuodd ar ryw 20 mlynedd yn ôl, nath y gŵr ifanc o'r enw Gwerthu Thomas penderfynu dechrau rhywbeth o subject comedy. A ddo ar un peth o'n i'n tymlo hefyd, bod ni wedi bod yn gwylio stand-up comedy yn Gymraeg, a bod ni'n tymlo bod y comedy yma'n siarad i ni. Ar y pryd oedd yna huge surge o stand-up ym Mhryden, oedd chi Badil a Newman a Mary Whitehouse Experience, bobl Eddie Izzard. A oedd y bobl ma'n siarad yn ei lot fwy na beth oedd ni'n gweld yn digwydd yn Gymraeg, so nath ni benderfynu ni reit. Gethon ni cwbl o gigs, nath y siarsio fi wedyn dweud ti wedi gwneud cwbl o gigs. Oedden ni gyd i mo'n watch o Bill Hicks ar y pris, oedden ni gyd yn watch o Bill Hicks oedden ni. Ac yn syml iawn, beth ni just slow bach, mynd rownd Tyfandai Cymru ac yn neud gig stand-up. Weithio yma llwyth o bobl yn ei gynulleidfa, weithio yma 8 o bobl yn ei gynulleidfa, ond y peth bwysig o'n i'n teimlo oedd bod o yn digwydd. Nawr ddechreuodd yna 20 mlynedd yn ôl, mae'r un peth wedi bod yn digwydd drosodd a drosodd a drosodd a drosodd. Ac yn slo bach, fi'n credu bod hwn wedi cael lot fwy o bobl eisiau performance. Drach dod i weld, oedd cynulleidfa wedi tyfu pobl dod i weld, ond oedd ddim gymaint o hynny o bobl yn perfformio. A beth sydd yn diddorol, dros 3-4 mlynedd diwethaf, mae yna lot o bethau cyffroes iawn wedi digwydd yn y stand-up. Gynta i gyd, mae Gwyl Gomedi Machynlleth yn penwythnos cyntaf mis Mai bob blwyddyn. A ers cychwyn hwnna, wedyn mwyn eisiau 4-5 mlynedd, mae'n wyl boblogaidd iawn, ledled y byd comedi, a bobl Stuart Lee, Sarah Millican, Richard Herring, bobl fel yna'n dod yn ei perform. Mae'n cael ei gysidro gan comediwyr yn real comedy geek fest yn ôl. Beth sy'n greu, ers y cychwyn hwnna 4 mlynedd yn ôl, mae wedi bod stand-up Cymraeg fel yn rhan o'r sioe. Un beth sy'n diddorol iawn am beth sy'n hwnna ydi, pan nath ni dechrau'r gigs gyntaf i gyd yn Gymraeg, 4 mlynedd yn ôl, dych chi bobl yn siarad Cymraeg, gen i'n troi fyny mas o duty na fi ddod i weld stwff Cymraeg, a wedyn gadael, ddim yn watch o dim byd arall. Ond beth sydd wedi digwydd yma, ydy mae bobl wedi cael rhywbeth o comedy education. So, er enghraifft, eleni, o dwi'n gweld pobl yn y siarad Cymraeg fel Machynlleth, a fi, chi ddod i weld sioe Cymraeg ni? Na, mae gennym ni dicyn neu Stuart Lee stwff tryout ydi, ond mae'n werth gwylio beth bynnag anyway. Hefyd beth ni'n neud yn Gwyl Gomedi Machynlleth ydy beth sy'n cael ei alw'n bring yn bilingual. Ac yn syml iawn, beth ydych chi ydy comedians sy'n ei stand-up yn Gymraeg, ond wedyn yn neud yn sioe yn Saesneg. So mae o'n yn Saesneg, ond mae'n Gymreig iawn. A beth sy'n diddorol ydy mae'r sioe yn fwy poblogaidd na'r sioe Cymraeg. So dyn ni'n denu cynulleidfa ac yn trio neud rhywbeth o charm offensive efo stand-up Cymraeg, cael bobl i trystio stand-up Cymraeg. Llynedd, Nethon ni gael, o'n i wedi bod yn swnio yn y Steddfod i gael gig yn y pafiliwn, gig comedy yn y pafiliwn, ers blynyddoedd. Ac oedd yn dweud, na, wedyn llynedd nethon nhw'n ffynu mas pam. Ond nath hwnna lawr yn dda iawn, ond tua 1000 o bobl yn y pafiliwn, gig stand-up Gymraeg mwyaf yn hanes Cymru. A nath hwnna, fi'n credu oedd pawb, oedd ni eitha apprehensif, os oedd yn ei weithio yn ei feidio, a fi'n credu gyda'r gynulleidfa hefyd, oedd pawb yn nes yn mynd, oce, ni'n fel sydd eithon. Hefyd oedden ni cael gwybod, mae cynulleidfa Cymraeg yn gyd wargol iawn, a wrth gwrs gewch chi'n cynulleidfa fwy cydward, mae cynulleidfa yn pafiliwn y Steddfod, so pawb yn apprehensif iawn. Ond wnaethon ni pwysio fe mil o bach yn edrych, wrth gwrs pawb wrth i bod fe, i fi chafbwynt hwnna oedd y diwedd unrhyw gig yn y Steddfod yn pafiliwn ble chi ofyn efo hyn wlad yn hadau. So wnaethon ni ofyn i pawb, chi sefyll a'ch traed, sgwrwch yna ar gyfer yr anthem genedlaethol. Pawb wedi sefyll ar traed, a wnaethon ni chwarae God Save the Queen am ryw 4 bar. A ni'n allan mynd i gael y lynch o wneud pawb yn chwerthin. Diolch beth, pawb chwerthin. A wedyn wnaethon ni Mei Gwynedd a Ed Holden i chwarae gitar a beatboxio hyn wlad yn hadau. So ydych chi'r hen ladies yma sydd yn iwsg i clapio i dawnsio Gweryn yn clapio i beatboxio. Rhywbeth eitha special yna, nes i fwynhau hwnna'n fawr iawn. Athon nhw lawr yn dda, wedyn eleni, mi athon ni llyglu wedyn y babell lynyddiaeth, y babell len, y babell lon. Unwaith eto, oedd yna bach fwy edgy, push, fi'n credu'r sawl
Jobyn stand-up ydi roed i troi nhw ar y sbargen. A wedyn os oes yna rhywun fyna eisiau roed i troi nhw ar y brec, di nhw'n drio. A hefyd, fi'n credu mae pobl sôn am beth pryd ych chi'n croesi'r llinell. Cyn ych chi'n croesi'r llinell, a wedyn mae'r llinell yn cael ei greu ar ôl. Byddai chi'n mynd mlaen a wedyn mae'r pobl yn mynd, o na, dyma'r llinell fan hyn, chi newydd i groesio. Does na ddim llynellau, does na ddim sacred cows. Dylsyn nhw'n fod yma yn Gymru. Dyna'r holl pwynt yn ei stand-up ydi. Pwynt stand-up ydi, chwilio am y gwirionedd, y pwyntiau chwerth yn arbenn rhagwedd, ac hefyd bod yn ffynnu a neud nolgais yn bersonol, dyna dwi'n hoffi wneud. So mae hwnna ddim yn gyffroes iawn. Mae yna hefyd rhyw fath o syrcyd na wedi datblygu o gwmpas Cymru. Nifer y ganolfannau da iawn, mae ydych chi Tidolchi yn Mangor, mae ydych chi Clwb 46 yn Hynarfon, mae ydych chi Saith Sered yn Wrecsam, neu'r Dwyfor yn Pwllheli, neuad rhywbeth yn Hermon, mae'n Clochog yn gefnogol iawn i stand-up Cymraeg, dyn ni'n Bari cyn bo hir, Clwb y Diwc wedi bod yn gefnogol iawn, wedi bod yn cydweithio lot efo Clwb y Diwc, dran y Diwc y Clarence yn Canton. Nef sy'n neis o beth i'n rhywbeth jyst pobl Caerdydd, ni'n gallu bod yn eitha plwyfol. Basically, fi ar Grosvenor Street, chydig byd street sy'n real pain in the ass traffic fel yna, so mae'n wastad yn neis ni gig yn Clwb y Diwc, chos mae'n jyst lawr fyna, so os dim ond gweithio, allai jyst cerdded nôl. Hefyd, rhywbeth pwysig iawn arall, wnaethon ni cwbl mlynedd yn ôl mynd at y Glee Club lawr yn Bai Caerdydd, a dweud ni eisiau gig stand-up fan hyn, ond mae Glee yn brand comedy cryf iawn. Yn y Glee Club mae pobl fel Lee Evans yn mynd i trio stwff allan, mae Michael McIntyre yn mynd fyna, mae'r holl comedians ym Mhrydain, mae pawb eisiau perform yn y Glee, so maen nhw'n protective iawn o'i brand. So pan wnaethon ni troi fyny, ni eisiau gwneud stand-up Cymraeg. So nhw'n wel, rwy, ewch off, dangoswch i ni bod chi'n cymryd o'r ddifri, a fi'n credu bod na'n sbart i ni gael stwff Gwyl Gomedi Machynlleth, comedi yn Gwyl Digrifwr, y Steddfod, nid gigs o gwmpas, jyst i ddangos nhw ni ydyn ni'n cymryd o'r ddifri, a jyst ni'n wahodio allan, ydyn ni'n cwbl o rhaglenni, yes, bydd record y stand-up yn y Glee. A fi'n credu oedd hwnna'n bwysig iawn i hygredau'r stand-up Cymraeg hefyd. Y ffaith bod gyda chi'r Glee tu ôl, edrych na bod ni'n ffilmio rhyw gig yn rhyw neuadd pentre sydd nhw'n gallu bwcio. Oedd gwahodio ddim yn byd rydych chi'n mynd fyna. Yn amlwg, dyn ni ddim wedi setio hynny hwn jyst er mwyn i'r egos ni'n hyn, yn holl pwynt creu gyrfa, creu circuit stand-up ydy Cymraeg ydy rhoi endgame i comedi o'r Cymraeg. Beth sy'n digwydd lot ydy bod stand-ups Cymraeg, neu pobl sy'n gwneud stand-ups sy'n siarad Cymraeg, ond bypassio neud yn Cymraeg, ni'n syth i neud yn Saesneg, Germany, Lundain, Bristol, Bath yn beth fyna. So doedd na ddim endgame iddyn nhw, beth yw'r pwynt yn y nesaf dwi'n parhau neu stand yn Gymraeg, dwi'n mynd eitha styfnig, ac bod fi'n fi o'r eisiau teithio i beth allan o Gymru. Ars bod fi'n mwynhau o. Ond doedd am actual endgame, ond erbyn nawr, mae'n endgame. Os di bobl digon da, mi gan nhw'n neud perform yn y Steddfod, mi gan nhw'n perform ar y circuit comedy, mi gan nhw'n perform cael ei ffilmio yn y Glee yn neud o. Mae'n felly ddefnyddiaeth. Dyn ni'n gobeithio cael stand-up yn Gwyl Gomedi 6 eleni, Gwyl Gomedi Machynlleth, mae Caerdydd Comedy Festival, mi'n mynd stand-up Cymraeg fyna. A dyna be oedden ni eisiau creu oedd circuit i bawb, lle mae'n wahoddiad i bawb i trio stwff, nawn ni trio yn Gymraeg. Mae o'n exciting iawn. Fi'n credu pan nath Edward H a pobl hwn ar dechrau gwneud rock trwm on yng Gymraeg, fi'n credu o'na lot o buzz o gwmpas y gwmpas o'n beth newydd a fi yn tyfo hwnna o'r efo stand-up Gymraeg, bod na buzz o gwmpas y beth, bod o'n rhywbeth newydd efo ni 20 mlynedd tol i pawb arall o'n mynd o'n ymwneud 90au, hwnna fi'n ateb i'r Cymru Gymraeg. So, y holl pwynt hwn ydy jyst i annog y bobl beth chi'n neud stand-up. Os bydd eich oed na chi, wrth gwrs, na chi'n dechrau mas yn ifanc, chi'n meddwl chi'n cwrdd i'n stori bach neis fi'n gofio unwaith boi fi'n nabod oedd eisiau neud stand-up. A be oedd pobl yn neud, mae rhai pobl yn dysgu lanes nhw, mae rhai pobl yn sgwennu lanes ar cefn llawn nhw, mae rhai pobl yn rhoi idiot boards ar cefn speakers. A mae gymaint o bobl yn perfformio. Be nath y boi yma, oedd rhoi'n setlist o sellotape be oedden ni'n weid ar y llawr. A pryd hynny, oedden ni gyd yn meddwl bod ni'n cool, so pawb yn dod mlaen i music, crazy techno, a hefyd oedden ni fel smoke machine. So be ddigwyddodd, oedd nath y stand-up ymlaen, smoke machine dod mlaen, wrth gwrs oedd ei set o'n y llawr yn doi. So oedd yn methu gweld beth i lein os oedd yn 3 munud cyntaf yn trio cicio mwg allan o'r ffordd. A mynd, well, helo, full in. Dwi'n wrth y drws dwi'n mynd i ateb hwnna. So, basically, mae comedi Cymraeg yn ffynnu. Dyna'r gag dwi'n hoffi wneud. Ffynnu. Mae dim ond gweithio os chi'n dod o'r Caerdydd, cos ffynnu yn i ffynnu, as in ha-ha, a ffynnu, as in datblygu yn yma ydi ffynnu, ond dyn ni'n mynd i. So
maes comedi Gymraeg mae'n gwneud. Dyna pam, felly dyn ni fan hyn eich bod chi dewch i weld sioe Gwerthu Allan. Dyn ni bod ar taith trwy gydol y flwyddyn efo nifer o gomediwyr a mae'r un i gyd yn cael ei recordio i perform yn y Glee wythnos nesaf, sef y 19th a 6 ar 20 o Dachwedd, 19fed a 6 ar 20fed o Dachwedd yn y Glee Club. Os ydych chi eisiau tecynau, chi www.glee.co.uk neu findwch fi ar Twitter @Daniel Glyn, cysylltwch â fi, neu e-bostwch fi dan@damageunlimited.co.uk. Mae'r 19th, rydw i sy'n ffordd, byddai'n performio. Steil dwi'n manait. Dyma Gary Slaymaker, wit and raconteur. Mae Slaymaker wastad efo straeon sy'n pethau sydd wedi digwydd iddo fo a'n hoffi rhannu beth sydd wedi digwydd iddo. Fi'n wedi mwynhau gweithio lot efo Slay dros y blynyddoedd a just watch yn mynd o'n nerth i nerth i nerth. Gwneud newydd i'r circuit Cymraeg fan hyn ydy Rhodri Rhys. Mae o'n neud y circuit Saesneg yn aml, mae'n gyson yn John Glaze yng Nghaerdydd. O reiddiol o Dregaron i Abertawe yn credu, ond i byw yn Llundain, so pan mae'n siarad Cymraeg, mae'n siŵr i chi de, pan mae'n siarad Saesneg, mae'n oh mate, how's it going? Steffan Allan, boi Abertawe, gwyneb cymarol newydd i'r scene, mae'n edrych fel Iesu Grist, neu'r Yorkshire Ripper fel mae'n hoffi dweud. Mae gynnu fe steil eitha bonkers, fi'n mwynhau watch o, mae'n eitha electric o fan gwylio Steffan Allan yn performio. So efo si a fi, Slaymaker, Rhodri Rhys, Steffan Allan, Eilis Belyn, falle chi'n nabod i fod Madam Rugby, fydd i'n ei cymeriad arall ar y noson sydd Veronica o Patagonia. Actores yn hefyd comedi wraig hynod o talentog. Wedyn ar 6 ar 20, chi Tudur Owen, pawb yn nabod Tudur Owen, falle bod pawb yn gwybod i mae Tudur hefyd y circuit Saesneg yn gyson yn dod yn y gwynebau mawr, hwnna'n un dda iawn fyna. Noel James, chi'n gweld pobl fel Milton Jones a Tim Vine, y comedians one-liners yn Milton. Nhw i gyd wedi ripio off Noel James. Noel James wedi bod yn neud y math yno beth surrealaeth, ond gag-based surrealaeth ers rhyw 20 mlynedd. Phil Evans, cyfrinach mwyaf Cymru, boi sydd yn performio ledled y byd, Cwtchmeister mae'n galw ei hunan. Unwaith eto, mae yna, dys ni'n dweud bod yn hyd yn eitha old school yn ymwneud â new school sensibilities. Sean Conn, right, pwy sy'n dywed dros y bryn, Sean Conn. Sean Conn amlwg oedd o supplementary income, achos mae'n un diwrnod y flwyddyn mae'n gweithio, mae o'n mynd i bach o stand-up. Dan Thomas gwyneb cyfarwydd iawn yn y circuit comedy, mae'n gyson nawr yn y Glee, di'n ei cwbl o gigs yn Gymraeg, mae'n mynd o'n nerth i wneud stwff Cymraeg. Drychwch ar hwnna, 5 pent ydy'r trycynnau. Gwerthu Allan ydy'r noson, dewch yn llun i cysylltwch fi o wedys i Dan yn ar Twitter i dan@damageunlimited.co.uk os ydych chi eisiau tecynau. 19th-26th nos fawr, nes na ddim byd arall yn digwydd o'n nos fawr, man i chi fod. Dewch yn llun, mae comedi Gymraeg yn ffyn.